Toi sirif zibá niki añárar fura koumor dase lidar zibá Abu Ammar Jununi, zibá Bangladec sorkaror hátor modde heros óiye, toi ibár ekká zoldi rehái óibolla buli añára dase hás gorí añára Bangladecor prodán montiri Daktor Yunus sábor hañsé rikuwes gorídde. Toi añára dase hás gorí onorálla buli dase beci beci dua gorá zar, sura Yasin telawot gorí, añára dase Bangladecor zedún procacon ókkol asé, hás gorí senabahinir prodán óti loiyóre. Toi añárare, añárar koumore zoldi, añárar fura koumor lidar zibá Abu Ammar Jununi hafizahullah asé, ibáre zodi onorá zoldi eri di felaile, hálasi gorí dile beci beci behétor óibo. Zodi añárar lidar ibáre zodi eri no dódde óile, onorá hálasi gorí no dódde óile, añárar fura koum, 50 lak koum ín añárar borbad ar de, hóraf ói zaibói de, yíanolla buli añára beci beci ocánti gorír. Te hás gorí zoldittú zoldi añárar lidar Abu Ammar Jununire onorá hálasi gorí diba buli aroz gorír. Toi hás gorí añára Yasin sura telawot cúru gorí. اللهم آمين، اللهم آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ó Allah, aijja añára ei manúic ún Allar gór mosjidor bútore házir óiyi de, añárar zimmadar amire muhtaram Abu Ammar Jununi, Al Jununi hafizahullah, Hafez Ataullah sábore Bangladecor sorkare eres goijjé, añára agete tañlla ekkena dua goríbolla Allar hañsé. Ya Allah, hás gorí Bangladecor sorkaror dilor mazé rahám golai douk. Hás gorí añárar fodán montiri Doktor Muhammod Yunus sábor dilor mazé rahám golai douk. Hás gorí añárar armir fodán montiri Okaruddin sábor, Okaruzzaman sábor dilor mazé rahám golai diyaré. Añárar Hafez Ataullah sáb Al Jununi hafizahullah re zoldi hálasi gorí douk. Sáñte aró zedún niki añárar dase hawarin ókkol, amir sábor hawarin ókkol asé, Allah beggúnore zoldi hálasi gorí douk. Amin. Birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم آمين، اللهم آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ó Allah, aijja añára ei manúic ún házir óiyi de, Rohingya Muslim koum aijja manúic ún añára házir óiyi de, aijja dase 19 tarík, 3 mac, 2025, añára manúic íne, añárar amire muhtaram Hafez Ataullah Al Jununi Abu Ammar hafizahullah, e tañí sorkaror átor mazé, Bangladecor sorkaror átor mazé eres óiye, tañáre dua gorí aré ekka tañlla dua goríbolla Bangladecor sorkarolla hás gorí. Yar baade añárar fodán montiri Doktor Muhammod Yunus sáheb, Allah taala íbar dilor mazé rahám golai douk. Yar baade añárar armir dase fodán montiri mane Wakaruzzaman sáheb, Allah manúic íbar dilor mazé rahám golai douk. Añárar Abu Ammar hafizahullah, Hafez Ataullah sábore zoldi Allah rehái gorí douk. اللهم آمين يا رب العالمين.